Ona mladina pa krka zla. Dobro jutro. Dobro jutro. Kam pa kam? Lepo. Evo, Ljubka, 1 uro pa 60 minut. Ja, ti so malo skrita. Vsaki počohek, je ne vem. Pa malo pozumirati. Sladke je na stopu. Ne, idemo več ništa dolgo. Imamo dolgo. Se ste prav fajn tam hore? Oštje, so taki. Taki ste kot ovi prašiči. Si? A res? Ja, toliko Se lepi. nekaj rijemo, ne? Toliko lepi ste. Božo, mene ne slikaj, ko imam čelado v rukzaku. Beri s tebe, čaki. Važno, da je, kaj? Ja. Ker boš tema pogovora v domu za ostarele. Če sploh pojm ne bo. Kar vezi. A že jaz tudi. Znate mi samo, veš tu mi imamo še zrežirano, ne? Seveda. Te so oblaki zad, to bo fajn slikna, ne? O. Nocoj
A ja ta. Ker zdaj odhajam in se poslavljam. A ta v drogu? Ko bo zaprl prvi petelj tam dol za vasjo. Uf, ko šibata. Kakšen gas, lej. Gori rdeča. To pomeni, da smo, ne? Sej do Triglava in nazaj se bom jih naučila, ne? Je še en dan še v montažu? Ja. Bo šlo, ja? Bo. Ojej. Dobro pa. Yes. To. Zakone. Snemam jaz, snemam. In preveč klepetam zraven. Kaj gamsit? Opala. To je to pole, ne? Ale tu wiesz, jest tego. Aha, Ach, ładnie. se bomo potrudili. Buscar na mesta. Tá mimo, né? Ja, ja. Srebrne plašču
Ja. Nie da živeć, ne? A bo? Seveda. Moramo, ker hočemo, ne? Seveda. To smo si želeli. Tako. To je za šopek. Ja. Tam ne drži, veš? Aha. Tista tam. Ja. Te moti, ne? No, nije. Šlo? Odličen. Malo po melišču, pa gremo Aha. prek. Ja, pa gremo gor, ja. Čakaj, mislim, da to tukaj je Singapur. Ta je svingla, ta. Evo ti to, sve To imamo je to. svinga in to je Čopu, ja. kogljeva polička tukaj Ja, gor. ja. Je.
Da se sami mladički pokaza. Ampak je so pa lanski. Da se mi zamelila. Helikopter. Kaj se narešujo? Zdaj pa pecem, še jaz tebi. Pa štino ima res precej dosti. Ja, klinčka, ja. Keď prídeš do máka, alebo do vlhčia. Saj sem premajhna. Liko je lepo. A se je že Čakaj, si je nogo dvignala. Ja nima, daj se Lili. Pa tako. Hvala za pomoč. Oj, Triglav, moj dom, kako si krasan, kako me izvabljaš iz nizkih ravan. O letni vročini na strme vrhe, da tam si spočije v samoti srce, jer potok izvira v skalovju hladan.
krasan, oj Triglav moj dom, oj Triglav moj dom, oj Triglav moj dom, kako si krasan, kako si krasan. Mislim, da samo zdraviš. Zdaj, to. To. Jap, slikaj. Dej. Eno žuristično. To. Ja. To. Zdaj lahko pa tudi ti priješ se prsankaš, če hočeš. Je treba zaprti vrata, prav? Se so strašni navihte. Se bo treba naučiti, veste, kakšne pesmi kaj? Bo treba naučiti tehnike. Eno pesmarico. Včasih pa se to naučiti. Tukaj si vi.
Obvladamo. Neki norci so bili zadnji dan. Danes je bil samo eden, da se počasi. Ja, pa se smo planinci, ne? Previdno, previdno. Vidva smo če znali više. Dobro je, dobro. Zdaj kroko, dajmo. Ti pojma nimaš. Da ljubezen je lepa, kot kura si slepa, če nočeš narediti. Ura, ja. Sad bom te čakal, da Tisti, ki te ima za vzijat, da bo, ne? Ja. Vsi vemo, kako je to. Ja.